Ute thuhilh naute, tuni Isaiah kamsangpa in ah khuavak le khuamial thu ahi zongin ah, Lungdamna Lai Siangtho in tua thu hong behlap to hi. A kinusia a sia Jerusalem aw, lamthakna hong kinei kik ding hi. Hong kinusia hi nawn lo ding hi. Gumpa Honpa Zion, Jerusalem khua mah hi Bethlehem ah hong suak ding hi, cih lungdamna thu i za hi. Hebru Lai Siangtho leuleu ah Pasian in nidangin ah kamsangte a zat, tu-in ah a Tapa mahmah tawh eite hong omkhawm ta, lungdamna thu hong tangko ta cihna thu i za hi. Hih lungdamna Lai Siangtho Johan in khuavak le khuamial, ama mite lakah hong pai a kisat lohna, a sangte in thupha a ngahna, Topa bekin khuavak le thuman thutak ahihnate eite nuntakpih dingin ah a cian a tai-in hong gen hi. Hong bawl mite, ama lim le mel a hong bawl mite mawhna in eite dawimangpa i tanu tapate hong suahsak khit teh a gumkhia dingin ah hong pai i Topa Jesu in ah nuntakna eite in a ngah ding bek tham loin ah nuntakna picing i neih nadingin ah hong pai hi. Ama lim le mel a sunte sun zo nawn lo ahih manin ah, tu-in ah tua Pasian sutna hong pia dingin ah Topa hong pai hi, cih hoihtakin ah phawk ni. Tua ahih manin ah Khristu sungah kong it i unau nu le pate, tuiphumpa Johan in ah mawhna tawh a kidim, nuntak kim a nam nawn lo, keugo gam, i lungsim seknel gam sungah Topa hong pai nang lam si na sial un, ama tot nading lampi na tangsak un, ci-in ah kamsangpa Isaiah hong genna hong kicingsak ta hi. Tua ahih manin ah tu-in eite khempeuh in ah i kiphatsakna, i huaihamna, leitung ci le sa deihgawhna, mualsangpite tawh bangteng khempeuh, kiniamkhiatna, kha lam bek deihna, ngaihsutna, pumpi kideknate tawh totamin i gitloh, i satlohnate khempeuh kisikkikna tawh tangsak khin, siangthosak khin ta hang a, i thanemna guampite Topa thupha tawh dim kikin, i nuntakna sungah Topa pen kilawm takah i muakzawh nadingin ah lungsim kha le pumpi kipuahpha in ah i kiginkholhna hun hoih hun phate tu-in ah hong kicing ta hi. Tua manin ah Missa biakpiakna a kibawlna mun khempeuh Bethlehem khuathak hong hi ta hi. Lamdang hi. Nang le kei hong it man hi. Mihing khempeuh ading a lian mahmah lungdamna thu kong puak hi, ci napi in ah i tel zo kei hi, i sang zo kei hi. Bang hang hiam cih leh mihing pianzia in ah a tual sang lam, a sang lam mun bek delh in ah, Pasian pianzia in ah tualniamna mun hong teel, hong teel sese man ahi hi. Thangvan nunnuam nusia in, kiniamkhiatna tawh mi in hong piang, bawng an nekna kuang sungah hong suak, tualniam nuntakna hong zil, singlamteh tung sih ding nangawn ci bang hong teek in, leitungah Gumpa Honpa hong pai hi. Mi bang lote mi hong bangsak, mi tawh tan bang kim ding hong kikimsak, a man nei lo a kipampai, a kinawlkhin, a kisimmawhte hong huai kikin, min le vang hong pia, mi nap nih muhdah thuakte hong ithuaisak, a tualniamte hong lamsang e, a lungleng a khuangaite hong hehnem, mawhneite a siangthosak, dawimangpa sila pan ama tanu tapa hong suaksak, lamdang lua e, lungdam lua hang, eite hong it luat man ahi hi. Tua man a thei unaute, itna lo tawh hih bang nunniam tualniamnate hong teel zenzen lo ding hi. I tel zawh loh itna hi. Hih a lamdang Jesu suahna in ah nang le kei tuni Pasian tawh hong kigawmkhawmsak kik. Eden huan pan a kihawlkhia Eva in Adam a na tonpih, a na pusuakpih tuni i nu Tonu Maria in Topa Jesu tawh vantung gam hong lutpih kik ni ahi hi. Kumpite Kumpi, Topate Topa, Tapa Pasian hi napi in ah kiniamkhiatna tawh nungak Maria sung pan mihing suahna hong lakna tawh mihingte nuntakna lam hong lamsang hi. Satan sila nuntakna pan suahtakna hong pia hi. Leitung mi khempeuh tungah lungnopna le Pasian pianzia i neih zawh nading le eite khat le khat ki-it diamdiamin Pasian hehpihna thupha a hawmkhia zote i suah theih nadingin Topa hong pai ahi hi. Topa ei kiangah hong pai, Topa tawh tonkhawmin Topa a manuamte kiangah i tonpih ding ahi hi. Tua man thei unau nu le pate, Pasian migitna le hong itna pen bawng an nekna kuang sungah hong suak, hong kisial, naungek maitangah tuni i muh theih ding kisak. Tua man hih i bawng an nekna kuang sung i bawl pen a mawkna hi zenzen uh hi. A lianbel Siampipa Francis in bang hiam cih leh, bawng an nekna kuang sungah hong suak a maitai siusiau Topa Jesu in nang le kei tualniam a dah mizawngte tawh hong nuikhawm hi. Topa Jesu maitang na muh ciang mizawng migau meigong tagah a kisimmawhte na phawk un. Tua in ah Christmas bawlna ahi hi, hong ci ngiat. Tua man tuni eite in ah Topa hong suah lungdam pawi hun sungin ah Gumpa Honpa hong puak a manpha mahmah letsongte ahi mawh kimaisakna, Kha Siangtho nuntakna, ki-it kilenna le lungdamna letsongte i sansiam dingin ah hanciam ni. Denai gensa mah bangin Eden huan sungah Eva in Pasian deihna nial a, dawimangpa thu a manna hangin thupha nuntakna mansuahin Eden huan sung pan Pasian in amaute hong hawlkhia hi. Ahi zongin i tunnu Mary in ah silanu tungah nangma deihna bang piang ta hen ci-in ah Pasian deihna ahi Gabriel i thuzaksakna aman a na sansiamna hangin ah Nazareth khuapa huan sungah i Tonu Maria in Topa Paradisu huan thak le David kumpipa lamnop biakinnpi hong suak kik hi. Bethlehem khua David kumpipa lunggulh dangdawn tui pen Late Lai Siangtho atpa in ah, Topa aw, nangmah in nuntakna ciktui khuk na hi hi, a cihna tawh hong tangtung ta a, kei in vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi, a ci Topa Jesu in ansal khomun in Bethlehem khua ah mihing suahna hong la in, hih in ka pumpi ahi hi, la unla ne un, a cihna tawh tuni in ah nang le kei tungah i Pasian tau tungah bawng an nekna kuang sungah hong suak kik ding Jesu ahi hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna ah Topa bekin i nuntakna phungpi ahihna phawksiam ni. I lungsim Bethlehem khua bawng an nekna kuang sungah nuntakna an bangin hong kilui ding a, Emmanuel i Topa in eite note hong om tawh hong omkhawm ding hi. Tua ahih manin vangik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiang pai ta un. Tawldamna, lungnopna kong pia ding hi, a ci Topa in ah eite lungsim sungah nunna damtui bangin hong luang ta ding hi. Tua ahih manin Christmas hun pen Emmanuel i Topa Jesu tawh kikopin i nuntakna, i etkikna, kisiansuahna le thalak kikna hun hoih hun pha bel pen ni ahi hi. Tua manin hih hun siangtho sungah amah in ama mite kiangah hong pai a, ama mite in amah sang kei uh hi, cih Topa kammalte telsiamin mite mai le Pasian mai-ah sianthonate i neih nading, i omzawh nadingin a hanciam tek ni. A beisa kum 2000 lai-in mihing suahna lai-in hong pai. Tuni-in ahih leh sakramentute tungtawnin keimah in lampi ka hi hi. Nuntakna le thuman thutak ka hi hi, ci-in ah hong omkhopihna tawh hong kicingsak hi. Jerusalem khua pan a hong kitangko khia lungdamna thu le Zion mualtung pan ah hong kipan thukhun thukhamte pen Roma khuapi ah Misiangtho Petrus le Misiangtho Paulute in hong tangko khia in Roma khuapi pen Khristiante phualpi in hong sanna uh tawh Roma khuapi panin Jerusalem khuathak hong suakta a, lungdamna thute, nunna damtuite leitung khempeuh ah hong kizelh hi. Tua lungdamna nuntakna damtui MEP Topa ten eite hong puak a, i Mandalay Archdiocese pan Kawl Topa te hong zomto in, tuni Zosuan Zotate in Pasian sapna tawh tua lungdamna thute kithawnsak kikkik in ah, lungdamna nuntakna dangdawntuite a kihawmhawm kik ahi hi, cih zong tuni ei i bukphil khua mahmah ah i telsiam ding, i sansiam dingin ah a kihanthawn phapha i hi hi. Gilkial dangtak, haksat dongtuak, nat le sat tam, lungzuan khuangaih, dahna kahna meilum bang hong tuamna, i simlei nunkhua pan hong tankhia dingin Gumpa Honpa hong suakta. Topa, hih leitungah note in gimna na thuak ding uh hi, ahi hangin lau kei un. Keimah in leitung ka zo zo hi, a cih mah bangin haksatnate omsak nawn lo ding cihna hi lo in ah, tua hamsatnate sungah amah mah hong kihel, hong thuakpih, hong telsiamsak le hong zawhpihpa Gumpa Honpa Messiah hi hi. I dah i kah i ciangin ah hong hehnem, i nat i sat ciangin ah damna tawh hong veh, i thanem ciangin tha hong guan, nu bangin ah tha hong pia, sihna lim guamthuk sung pan hong honkhia, i kisapna bangbang hong huh, hong kem, hong vil i Topa le i Gumpa, Topa Jesu Khristu tuni-in ah nang le kei kiangah hong pai hi, hong suak hi. Thu thukpi hi. A thu in gen leng daih hi. A sunglam thu in gen leng thuthuk hi. Thuk in zaih hi. Tua manin i Tonu Maria mah bangin ah tel lo hi hangin ah tua thute ngaihsunsun hi, ci. Lungdamna thu i cih pen ngaihsunsun ding, telsiam ding, nuntakpih ding, hawmkhia ding, kipalhsak ding, khaici bang kiasak kik ding cihna ahi hi. Tua thu i naute, Topa hong piak kilemna shalom in ah Pasian tung pan hong piangkhia a, i lungtang satak sung panin ah lui bangin ah hong luangkhia ding kilemna le lungmuanna le daihna ahi hi. Tua manin hih Christmas letsong kilemna in ah Pasian tawh hong kilemsak bek lo in ah, gam sung gam pua tawh kilemna, a zawnghal tangpi tangta le gam ukte tawh kilemna, a neu a liante tawh kilemna, gamsa innsate, i vokno i gannote tawh kilemna, mun le gam tawh kilemna, mual le guam tawh kilemna, Pasian bawlsa na khempeuh tawh hong kilemsak in, Pasian ta hihna khuavak hong kilangkhiasak hi. Leitung khempeuh tawh kilemna hi, cih hoihtakin phawk ni. Tua leh tu-in ah te Christmas hun bang i ci zat hiam? Mua hun nipi li sung, sorry, Advent tu hun nipi li sung koi ci zat hi hiam? I Kawlgam, i Zogam ah khuaneute nangawn ah hih Christmas hun sung pen nuam zong kisa tek in ah, a hiang in ah siatna zong, dahna zong a tam pen hun zong hi thei kha ding hi, i zatkhiat khak leh. A diakdiak ci leng in ah, zun kham an kham i om in, i lampaina motorcycle te tek in ah accident piang thei hi. A hang pen hih hun sungin ah mite nekna, dawnna, gualnopnate ah ki-uangsan in kivalzat ahih manin, a pualam kizepna kithupisak in, Christmas i deihna thumanpha pen i tel zawh loh man ahi hi. Tua manin lungdam bawl thu laikil i nuntakpih a, hong itna thu i tel takpi leh itna lamdang tawh i galte nangawn it zo in, hong bawlsiate adingin zong thupha i ngetsak, kilemna, daihna i paih ding hun ahi hi. Tua ahih manin Tonu Maria mah beel ni. Vantung in a genna, lungdam in. Bang hang hiam cih leh Topa in nang tawh om khawm hi. Eite lungdam ding bang hang Topa eite tawh om khawm. Tua manin Tonu in ah lungdam takin ah lungdamna thu mah tangko pah hi. Tua manin tuni hih i lungdamna thu, Topa hong piak lungdamna thu manphate tun kua kiangah zasak ding? A lungleng, a khuangai, a na a sa, a innkong ah pusuak zo lo, kua hong hawh diam, kua in hong hehnem diam ci-a a na gal dondonte kiangah tuni i pai ding ahi hi. Natna satnate tawh lungkhamin dahin a diphumin a naptui, a khituite, a nulnulte kiangah, pite pute, meigong tagah, mizawng daipam, nat le satin a vei, thovai bek zina a neite, thongkiate, a lungleng a khuangaite tungah lungdamna thu i puak ni ding hi, cih zong tua mangngilh kei. I khuaitui sungah, i bangkua sungah pan ni. Tua manin ah na khempeuh sip dide, zan kim gamdai hun a hong tun laitakin na khempeuh a hih thei a kammal siangtho, vantung kumpi tokhom panin a thuneihna hih ciamsa gam leitungah hong kumsuk hi. Pilna Lai Siangtho a lian 18, a neu 12na hong ci tak. Hih dai dide zan siangtho 12 khit teh vantung lam en leng aksite tang takpi, gamsungte etlawmsak, singkung lopate zong khut bengin lungdam le kilawm phial hi. Zingsang tungin om en leng i gam kuamah kui tongpakte i mu thei hi. Hihte in zong, hih singkung lopate in zong Topa hong kumna a dawnna hi, ci-in ah ken ka na sang hi. Tua manin ah Pasian kim lai eite a dingin ah mihing a hong piang i Topa Jesu Khristu Bethlehem khua ah hong suak laitakin Bethlehem khua mualpang lamah nek le dawn ding a thalawh tawm khuacingte kiangah vantung mite in ah a masa pen in ah zanvak la hong sa uh hi. Tua in bang hiam cih leh lunglau kei un. Van a sang belna Pasian minthang ta hen. Leitungah a deih mite tungah nopna om ta hen cih thupha vantung mite in tuucingte na pai sese. Tua hi a Jesu hong suak a hong ken thupha nam nih ahi, lau kei un. Tua leh lungnopna le kilemna om ta hen cih thu hi. I lungsim sungah thusia lasia i deih a, tua tengpi i vomvom i kepkep leh lungnopna nei lo ding hi hang. Tua thusia lasia hoih lohna teng khempeuh tuni a mawhsutna tawh i siangthosak khit teh Pasian hong piak, vantung mite hong tangko, lau lo ding, lungnuam ding cih thupha eite tawh om khawm ding hi. Tua manin ah i tukum Christmas pawipi sungah hih vantung mite hong pai thupha nam nih, i lau, i launate, leitung vai-ah i patauh i dipkuatnate, nuntakna hangin ah i lungkham i sinkhamna khempeuh tuni bawngkuang sungah a kisial i Topa kiangah apin lungnop khamuanna nei ni. Tua bangmah in ah kitot kiselna, ki-etsatna, kihuatna le galbang sa bangah i kinei a i kigaldo gawpna lungsim khempeuh hong suak Jesu Khristu kiang mah apin ah eimah i lungsim sung, eimah innkuan le i khua sung, Zogam, Vaigam, Kawlgam le leitung mun khempeuh ah hih Topa Jesu Khristu hong ken daihna le kilemna le lungnopna a thakin ah laitual hong leng hen la, a nuam kum thak 2020 sungah hong lutpih ta hen ci-in ah thupha a thakin ah kong pai hi. Amah hong piak gupkhiat lungdamna in kideidanna le a hoih lo lungsimte hong bei mangsak ding a, hong piak letsong mihingte piak tawh kibang lo lungnopna hong piak letsong hi a, tua leitung na khempeuhte tawh zong hong kilemsak ding hi. Hih lungnopna le khamuanna pen mi khempeuh le leitung mahmah tawh i sankhop ding a, Pasian in tuzan a hong suak in ah tuni Christmas ni a hong piak na dangte tawh teh theih lo lungdam bawl letsong ahi hi. Lungdam pawi thupha note tungah hong tung hen la, ci-a khat le khat i kinohsep ciangin Gumpa hong puak letsongte nang tawh a tawntung om khawm ta hen cih nopna lungsim hoih, lungsim pha tawh kiphawk in, kipia in, leitung lungdam nang Topa hong paina, nang kiang hong paina, kei kiangah hong paina, a nuam lungdam bawlbawl tawntung in ah, tukum 2019 bek lo in ah, 2020 nangawn i nuntakna ah a nuam nuntakna, kilemna le ki-itna le lungdamna tawh nuntakna kum hong hi ta hen cih kawmkawm in ah note tungah thupha kong pai hi.